Республикӑн тӗп хулинчен паян Мускаври Внуково аэропорта пӗрремӗш пассажирсем вӗҫсе кайрӗҫ. Шупашкар, Мускав ҫӗнӗ авиарейс уҫӑлчӗ. Пӗлтӗр Шупашкарти аэропорт 58 000 пассажир йышӑннӑ. Ку кӑтарту малтанхи ҫулпа танлаштарсан самаях ӳснӗ. Регионти хуласенче халӑха ҫӳреме меллӗрех туса парасси патшалӑх шайӗнчи тӗллев. Уйрӑмах ку ҫуллахи вӑхӑтри отпусксен вӑхӑтӗнче пӗлтерӗшлӗ. Ҫавна май республикӑра пурӑнакансем ыйтнипе хушма рейс уҫнӑ. Статистикӑпа килӗшӳллӗн самолет ытти транспортпа танлаштарсан чи хӑрушсӑрри шутланать. Унсӑр пуҫне вӑл вӑхӑта самаях перекетлеме пулӑшать. Ҫӗнӗ рейса ЮТР компани уҫнӑ. 70 ҫын вырнаҫакан АТР самолетпа Шупашкартан Мускаври Внуково аэропорта вырсарникунсӑр пуҫне кашни кунах ҫитме май килӗ. Билет хакӗ 2000 тенкӗрен пуҫласа 10 000 тенкӗ таран. Паян Шупашкарти аэропортран Мускаври Домодедовӑна, Внуковӑна, Симферополе, Питӗре, Самарӑна, Ӗпхӗве, Анталие ҫитме пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков.